Sebuah fabel yang berjudul Raja Baru di Hutan Kelam. Dahulu kala, di tengah hutan lebat nan subur, hidup berbagai hewan dalam kedamaian. Mereka dipimpin oleh seekor singa tua bijaksana bernama Raja Brawana. Ia memimpin dengan adil, mendengarkan keluh kesah rakyat, dan mengutamakan musyawarah. Di bawah kepemimpinannya, hutan tumbuh makmur dan semua makhluk merasa aman serta dihargai. Namun, waktu tak dapat dilawan. Raja Brawana akhirnya wafat karena usia tua. Kesedihan menyelimuti seisi hutan. Tapi duka tak bisa bertahan selamanya. Para hewan pun harus menentukan pemimpin baru. Sesuai aturan, tahta jatuh ke tangan putra tunggal Raja Brawana, singa muda bernama Makarwana. Tampan dan kuat, tapi jauh berbeda dari ayahnya. Arogan, manja, dan tidak pernah mengenal penderitaan. Dalam pidato pelantikannya, Makarwana berseru lantang, "Mulai hari ini, aku, Raja Makarwana, akan memimpin dengan kekuatan. Tak boleh ada yang menentang perintahku. Aku tahu yang terbaik untuk kalian." Hari-hari berlalu dan pemerintahan Makarwana mulai menunjukkan wajah aslinya. Ia menunjuk seekor serigala licik bernama Lodra sebagai tangan kanannya. Lodra pandai merayu dan gemar mengadu domba, selalu memuji sang raja tanpa henti. Makarwana terbuai pujian dan memberikan Lodra kekuasaan luas atas hewan-hewan lain. Suatu hari terjadi perselisihan antara kelinci lemu dan musang tega tentang ladang wortel. Meski semua tahu tega yang mencuri, Lodra dengan enteng berkata, Lemu menuduh tanpa bukti. Dia yang bersalah." Raja hanya mengangguk malas. Kalau Lodra berkata begitu, maka demikianlah adanya. Kepercayaan rakyat mulai luntur. Harimau Raga, pemimpin klan harimau yang disegani, mencoba menyampaikan nasihat. Paduka Raja, izinkan hamba berbicara. Rakyat mulai kehilangan harapan, Paduka. Mungkin Paduka bisa mempertimbangkan mendengar dua sisi sebelum memutuskan, Paduka. Namun Makarwana membentak, Kau berani menasehati aku? Aku raja. Bila tak suka, nyahlah dari hutanku. Setelah itu, tak satu pun makhluk berani bersuara. Makarwana menetapkan kebijakan tak adil.
Semua hewan harus menyetor hasil panennya ke kerajaan, tapi pembagian tak merata. Rusa hanya mendapat rumput kering, sementara Lodra dan para penjilat menikmati buah dan daging segar. Kebersamaan pun runtuh. Elang tak lagi membagi informasi cuaca kepada tupai. Kelinci enggan membantu semut. Kecurigaan dan ketakutan menyelimuti hutan yang dulu hangat dan harmonis. Lalu datanglah badai besar, sungai meluap, sarang hancur, dan persediaan makanan habis. Hewan-hewan datang memohon bantuan, namun sang raja hanya berkata, "Itu bukan urusanku, urus sendiri." Burung hantu, penasihat tua yang setia sejak zaman Brawana, angkat suara. Paduka, rakyat menderita. Bukankah pemimpin adalah pelindung dan pengayom mereka? Diam, diam kau burung tua tak berguna. Mulai hari ini kau tak boleh lagi berbicara di istanaku. Hutan makin tenggelam dalam kehancuran. Penyakit menyebar, makanan langka, dan harapan memudar. Lodra bertindak sewenang-wenang, menindas yang lemah. Banyak hewan akhirnya pergi mencari tempat baru untuk hidup damai. Yang tersisa hanyalah mereka yang tak mampu. Suatu hari, seekor anak gajah mendekat ke tahta. Paduka, ibuku sakit. Kami lapar. Tolonglah Paduka. Raja ingin marah, tapi mata anak itu begitu polos dan tulus. Untuk pertama kalinya hatinya goyah. Namun semua sudah terlambat. Keesokan harinya, hewan-hewan yang tersisa membentuk koloni baru di pinggiran hutan. Mereka hidup sederhana, saling menolong, dan memilih pemimpin baru, seekor kura-kura tua yang sabar dan arif. Kabar itu sampai ke telinga Makarwana. Ia murka, tapi tak ada yang peduli lagi. Ia kini hanya raja di singgasana kosong di istana yang sunyi. Ia berdiri di puncak bukit, memandang koloni baru yang berkembang pesat. Tak ada lagi sorak, tak ada lagi rakyat, hanya sunyi dan sesal.